Сывӕллонмӕ чи фенхъӕлмӕ кӕсы, уыдонӕй алчидӕр рагацау ахъуыды кӕны, цы номыл сывӕрдзысты, ууыл. Ам та ӕнӕбафиппайгӕ нӕй, дуг куыд ивы, нӕмттӕ дӕр афтӕ кӕй ивынц, уый. Иу къорд азы размӕ дӕр ма тынг арӕх ӕмбӕлыдыстӕм ирон рагон нӕмттыл. Куыд фӕстӕдӕр, стӕм хатт дӕр ӕмбӕлынц. Ныр та фылдӕр ӕвдисӕн стӕм, алыхуызон сериалты хъайтарты ном чи хӕссы, уыдоныл. Цӕмӕн афтӕ рауайы? Куыд хуыздӕр у, бӕлвырддӕр зӕгъгӕйӕ та, куыд растдӕр у? Нӕ абоны программӕйы темӕ у Цы номӕй дӕм бадзурон? Нӕ студийы уазджытӕ сты хистӕрты номӕй Салойты Руслан, кӕстӕрты номӕй Саламаты Осман. Алы боны гас нӕм цӕут. Нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн та ма иу хатт зӕгъдзынӕн, уӕ алкӕй бон дӕр кӕй у комкоммӕ эфирмӕ телефоны номыр 72 28 86-мӕ ӕрбадзурын. Иу хатт ма уын ӕгасцуай зӕгъын, нӕ темӕ фехъуыстат, ӕмӕ иугӕр афтӕ рауади, нӕ кӕстӕры ном Осман у, зӕгъгӕ, уӕд мӕм цымыдисаг кӕсы, мӕ уӕлвӕццӕгӕн кӕстӕрӕй райдайдзыстӕм, Руслан. Осман, ацы ном стӕм хатт ӕмбӕлы. Разы дӕ мемӕ, нӕ? Куыд рауад афтӕ, ӕмӕ ӕрыгон лӕппу уӕвгӕйӕ хӕссыс уыцы рагон ном? Уыцы номыл сӕвӕрдта мӕ фыды мад. Афтӕ бафӕндыди, ома йе фсымӕр мӕнӕ хӕстӕй нал сыздӕхт. Афтӕ бафӕнды, цӕмӕй мыл Осман сӕвӕрой. Йӕ ном ома, нӕ? Ӕнӕуый цы нысан кӕны, уый зоныс? Алы нысантӕй ни. Кӕцыдӕр ӕвзагы небо, зӕгъгӕ, кӕмдӕр дур. Ӕмӕ афтӕ фӕзӕгъынц, адӕймагыл цы ном сывӕрай, уый йӕ цардвӕндагыл фӕзыны. Иугӕр дӕ ном арф амоны, кӕмдӕр дур, уӕд дӕм уыцы миниуджытӕй исты хӕццӕ кӕны, ома фидар дӕ, кӕнӕ арвмӕ куыд нӕ феххӕссынц, дӕумӕ дӕр афтӕ зын бахӕссӕн у. Куыд дӕм кӕсы? Гӕнӕн и. Сусӕгӕй кӕныс, нӕ? Ома хорз. Руслан, ныр ныхас дӕумӕ, ӕвӕццӕгӕн, дӕуӕй нӕ фехъусын фӕнды. Рдӕбон дӕр ӕй загътон, ӕмӕ сусӕггаг дӕр нӕу. Сывӕллоныл номӕвӕргӕйӕ сӕ ныййарджытӕ ахъуыды кӕнынц йӕ дарддӕры цардвӕндагыл. Ома йыл цы ном сӕвӕрдтай, уыцы фарнимӕ, уыцы ныхасы фарнимӕ цӕудзӕн дарддӕр. Ды ма ӕрхъуыды кодтай, ӕвӕццӕгӕн, уыцы рӕстӕг ӕмӕ сывӕллонӕн ном куыд лӕвӕрдтой? Уыцы рӕстӕг диссаджы рӕстӕг уыди. Ӕртӕккӕ сывӕллон уже роддон куы райгуыры, уӕд ыл уже ном сывӕрынц, фӕлӕ уыцы рӕстӕг афтӕ нӕ уыди. Фыццаг-иу сывӕллон куы райгуырди ӕмӕ-иу ӕй хӕдзармӕ куы ӕрбахастой, уӕд ын-иу скодтой куывд, мӕ-иу сыхы фӕсивӕд, хиуӕттӕ, хӕстӕджытӕ мӕ-иу гӕппӕй бадтысты, кӕй ном схаудзӕн, зӕгъгӕ. Мӕ-иу хӕлттӕ ныффыстой йӕ гӕххӕтты гӕбӕзтыл. Мӕ сӕ-иу худы ныккодтой, худы, мӕ сӕ-иу сызмӕстой, мӕ-иу кӕй ном схаудта, уымӕ-иу тынг диссаг касти, мӕнӕ мӕ ном схаудта, зӕгъгӕ. Мӕ уый тынг ирон ӕгъдау уыди, ӕцӕгӕйдӕр. Ӕмӕ хӕдзары хицау та-иу скодта ӕйчыгӕ куывд лӕппуйӕн, номвӕрды куывд, зӕгъгӕ, афтӕ хуыдтой. Мӕ йӕ бон кӕмӕн куыд и, чи гал ӕргӕвста, чи род, чи та фыс-иу ӕргӕвста. Ӕмӕ иу адӕм сагӕй дӕр фӕбадтысты, фӕныхӕстӕ кодтой, фӕлӕ кӕй ном схаудта, уыцы ном-иу уже лӕппуйыл сӕвӕрдтой. Ӕмӕ уыцы ном номвӕрӕгӕн дӕр тынг кадджын уыди, ном сӕвӕрдта, зӕгъгӕ. Мӕ-иу йе дыккаг мад кӕнӕ фыдыл нымад уыдаид, Йӕ-иу кӕхцгӕнӕнтӕ куы рцыдысты, уӕд-иу хъуамӕ йӕ номвӕрӕг дӕр йе гъдау скодтаид, куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕхцгӕнӕнтӕм. Ӕз ӕй куыд зонын, афтӕмӕй ма ахӕм фӕтк дӕр уыдис ирон бинонты, ома йыл ном сӕвӕрдтой, фӕлӕ йӕ бинонтӕн сӕ бон уыди фӕсномыгӕй хонын, ома ӕндӕр искуы, хӕдзары иу ном, уынджы ӕндӕрхуызон. Мады нӕмттӕ та уыдон уыдонӕн дӕр рохгӕнӕн нӕй. Ер мады номӕй ер бирӕтӕ ис ахӕм, ер нӕ хъӕу дӕр ахӕм лӕппутӕ ис Хуымӕллӕджы нӕ. Мемӕ абон дӕр йӕ мады номӕй, йе цӕг ном ын зонгӕ дӕр ничи кӕны. Мӕ Хуымӕллӕгмӕ куы ныццӕмӕ цог бафӕрсай, хой та кӕм цӕры, зӕгъгӕ, уӕд дын ӕй нӕ зӕгъдзысты. Цалынмӕ йын ӕмӕ цӕмӕн афтӕ уыди? Цӕмӕн афтӕ уыди, зоныс, уымӕн ӕмӕ иууылдӕр лӕптӕ сахуыр сты, сых дӕр, хъӕу дӕр. Ме мбосы номӕй дзырдтой, ӕндӕр рӕтты та кусгӕ кӕм кодта, мады ном адджындӕр уыди. Мады ном Мады ном адджындӕр уыди, стӕй сывӕллонӕн куыддӕр йӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр цыди мады ном, мады ном. Мӕ мады ном абон дӕр ма ахӕмтӕ исӕгӕй дӕр мӕ мады ном чи хӕссы, мады ном. Стӕй афтӕ нӕ фӕзӕгъынц, мады ном ӕмӕ мады фӕдзӕхст тыхджын у. Тыхджын у. Осман, ӕмӕ дӕумӕ куыд кӕсы, кӕд миййаг уымӕн бинонты хсӕн иу ном уыди, цӕмӕй йӕ хиуӕттӕ дӕр ма фӕцӕстдзыд кӕной, нӕ? Иннӕрдыгӕй ма ахӕм ныхас дӕр ис, ома мадӕн йӕ бон у йӕ хъӕбулы тынгдӕр фӕцӕстдзыд кӕнын иннӕтӕй. Куыд дӕм кӕсы, кӕд миййаг уымӕн? Ӕз дӕр афтӕ фехъуыстон, ома мӕнӕ мады номӕй хъахъхъӕны цӕмӕйдӕр. Цӕгӕн раст уыди. Ома йӕхӕдӕг уӕ фарн бирӕ йӕ гуыбыны куыд хъахъхъӕдта, афтӕ и фӕстӕ йӕ ныхасӕй ӕмӕ йӕ фарнӕй хъахъхъӕны. Ацы фарстайы фӕдыл ма аныхас кодтам наукон институты специалисттимӕ дӕр. Ӕмӕ ма сӕм байхъусӕм, Кытраудон та куыд зӕгъынц, раздӕр цавӕр фӕтк уыди ӕмӕ цӕмӕй хицӕн кодта? Къуыри дыууӕ куы рацыди лӕппуйы райгуырдыл, уӕд-иу ӕрӕмбырд сты фӕсивӕд, лӕппуйы куывд, зӕгъгӕ, кӕхцимӕ ма хӕццӕ кӕнут, ӕмӕ-иу кусарт аргӕвстой, кӕмӕн йӕ къух куыд амоны, уымӕ гӕсгӕ ӕмӕ скувыны размӕ-иу фӕсивӕд рамбырд сты ӕмӕ-иу кӕй цы ном фӕнды сӕвӕрын лӕппуйыл, уый-иу загъта, афтӕмӕй-иу фӕхӕццӕ кодтой, хӕлттӕ-иу сарӕзтой ӕмӕ-иу сӕ ӕмхӕцӕй дызӕрдыг кӕуыл нӕ кодтой ӕмӕ ӕууӕндгӕ кӕуыл кодтой, ахӕм-иу барвыстой мадмӕ, лӕппуйы мадмӕ ӕмӕ чындзытӕм, хӕдзары чындзытӕм. Ӕмӕ-иу ын бар радтой равзарын уыцы нӕмттӕй йӕхи зӕрдӕмӕ тынгдӕр чи цӕуы, ахӕм ном. Цӕрынхъом куы нӕ уыдысты сывӕллӕттӕ, уӕлдайдӕр та лӕппутӕ, уӕд-иу сӕвӕрдтой тыхджындӕр сӕхимӕ гӕсгӕ цы ном у, уыцы ном. Ома ахӕм номыл куы сӕвӕрӕм, уӕд ӕм ӕвзӕр тыхтӕ дӕр хӕццӕ нӕ кӕндзысты, фидар дӕр уыдзӕни ӕмӕ уыцы нӕмттӕм арӕхдӕр хаудысты фидар, стӕй уӕд бирӕ сты. Чызджытӕн дӕр афтӕ уыди. Фӕлӕ-иу уым та-иу ӕрӕмбырд сты сылгоймӕгтӕ авдӕнбӕттӕн, зӕгъгӕ, ӕмӕ-иу уыдон та сӕхи мидӕг гыццыл афтӕ ӕнӕ парахатӕй, ӕнӕ хъӕр-хъӕлӕбайӕ, ӕнӕ уыцы диссӕгтӕй-иу уыдон дӕр афтӕ-иу равзӕрстой ном, зӕгъгӕ. Номылӕргӕ хъуыды кӕнын хъӕуы, ном йӕхӕдӕг цы хӕссы, цы нысан кӕны, ӕмӕ уымӕн ӕмӕ уыцы ном хӕсгӕйӕ дарддӕр адӕймаг чи зоны ӕмӕ уыцы цавӕрдӕр мид хъуыды, мидфӕлгъуызтӕ мах кӕй сонтӕй кӕй не нкъарӕм, уыдон йемӕ цардмидӕг хӕсдзӕн. Уӕвгӕ дӕ хъуыдыимӕ разы у, нӕ? Иузӕрдион стут. Ӕмӕ нӕ специалист куыд бафиппайдта, нӕ эксперт Моргуаты Ларисӕ, уый дӕр афтӕ зӕгъы, ома хъуыды кӕнын хъӕуы, сывӕллоныл цы номы вӕрыс, уый, уымӕн ӕмӕ йӕ фӕстӕ уый йӕ цардвӕндагыл гӕнӕн ис ӕмӕ фӕзыны, уӕвгӕ арӕхдӕр афтӕ вӕййы. Ӕмӕ ма афтӕ загъта, ома куыд чызджытыл чызджытӕн ӕвзӕрстой нӕмттӕ, афтӕ лӕппутӕн дӕр. Та Руслан Ермӕ дӕ мысинӕгтӕ, ӕвӕццӕгӕн, базонын фӕнды. Дӕ рӕстӕджы лӕппутыл ӕмӕ чызджытыл арӕхдӕр цавӕр нӕмттӕ ӕвӕрдтой? Мӕ рӕстӕджы лӕппутыл арӕхдӕр ӕвӕрдтой Таймураз, Коля, Барис, Руслан. Чызджытыл та? Чызджытыл та Заремӕ, Зерасы, Фатимӕ, Светӕ. Ныр та кӕстӕрты бафӕрсӕм, дыууӕ фӕлтӕры минӕвӕрттӕ стут. Ныры дуджы та де мгӕрттӕ арӕхдӕр цавӕр нӕмттӕ хӕссынц лӕппутӕ дӕр ӕмӕ чызджытӕ дӕр? Алан, Тамерлан, Артур, ӕр чызджытӕй Зӕринӕтӕ ӕмӕ Зӕлинӕтӕй фылдӕр ницы и. Сыгъдӕгзӕрдӕй зӕгъыс? Уӕдӕ. Ома, нырыккон нӕмттӕй фӕстаг рӕстӕг чи апарахат, ӕрбайсгӕ нӕмттӕй, уыдонӕй дын бирӕ зонгӕтӕ нӕй, нӕ? Нӕй, раст зӕгъгӕ. Хорз, та ӕндӕр хуызы афӕрсдзынӕн. Арӕх сымбӕлут не хсӕнады ӕрбайсгӕ нӕмттӕ чи хӕссы, ахӕм адӕмыл? Ахӕмтӕ дӕр дзы куыд нӕй бирӕ. Ӕртӕккӕ мӕнӕ раст зӕгъы Залинӕ, Миланӕ, Алинӕ, Аланӕ. Ӕртӕккӕ иууылдӕр почти ахӕм нӕмттӕ хӕссын чызджытӕ. Хорз, мӕ та уӕддӕр ӕндӕр хуызы афӕрсдзынӕн, уымӕн ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, мах алы рӕтты вӕййӕм, сымах иу дӕнцӕгтӕ дзурут, ӕз та ӕндӕртӕ уынын. Уӕддӕр куы абарӕм кӕрӕдзиимӕ, уӕд ӕппӕты фыццаг ирон адӕмы нӕмттӕ Дугтӕ куыд ивынц, афтӕ нӕмттӕ дӕр ивынц. Ӕмӕ райдианты уыдысты Нарты кадджытӕй ӕрбайсгӕ, нӕ? Батрадз, Сослан, Тотрадз, Уырызмӕг ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ныр дӕр сты уыцы нӕмттӕ. Фӕлӕ фӕлтӕртӕ куыд фылдӕр кодтой, куыд ивтой, ӕрыгӕттӕ куыд парахат кодтой Ирыстоныл ӕмӕ иннӕ бӕстӕтыл, афтӕ ивтой нӕмттӕ дӕр. Ды дӕр разы дӕ. Тамерлан дӕр ӕрбайсгӕ ном у, нӕ? Тамерлан дӕр ӕрбайсгӕ ном. Барис дӕр ӕрбайсгӕ ном. Барис дӕр ӕрбайсгӕ ном. Ӕмӕ дӕм куыд кӕсы, дӕ фӕлтӕры дӕр нӕмттӕ ивын райдыдтой. Дӕ кӕстӕртыл куы афӕлгӕсай, уӕд уыдоны нӕмттӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, аивтой. Цӕмӕн ива афтӕ цард? Растдӕр зӕгъгӕй та Ӕз мӕхӕдӕг ӕртӕ лӕппуйыл сӕвӕрдтон нӕмттӕ, ӕртӕ лӕппуйыл. Ӕмӕ сын сӕ ныййарджыты мӕхӕдӕг фӕрсгӕ бакодтон, цавӕр номы фӕнды, зӕгъгӕ. Нуртӕккӕ уже цард дӕхӕдӕг раст загътай. Рӕстӕг цӕуы мӕ цард дӕр йемӕ ивы. Ӕмӕ раздӕр фӕрсгӕ тедтӕ нӕ кодтой, уӕлӕ хӕлттӕ куыд загътон, афтӕ-иу хӕлттӕ сыппӕрстой, мӕ-иу кӕй ном схаудта, уый-иу Ӕмӕ дзы иуыл Олег сывӕрдтон, иннӕуыл мӕхи ном сывӕрдтон Руслан. Афтӕ сӕ бафӕнды, иннӕуыл та Зауырбег сывӕрдтон. Бынтон алыхуызон. Олег, Руслан, Зауырбег, алы фӕлтӕрты минӕвӕрттӕй. Чидӕр нӕм телефонӕй ӕрбадзырдта ӕмӕ йӕм байхъусӕм, стӕй дарддӕр аныхас кӕндзыстӕм. Алло? Алло! Да, Жанна, де зӕр хорз. Кӕй зӕрой хорзӕх? Дӕхи ма нын бацамон дӕ хорзӕхӕй. Ӕз дӕн Зоя Фӕрниаты. Тынг ӕхсызгон мын у, Зоя. Цыдӕр зӕгъинаг дӕ. Мӕнӕ Русланы тыххӕй зӕгъын, Сӕлойты Руслан нимӕ ӕртӕккӕ ныхас кӕныс. О. Ӕмӕ Руслан у махӕн нӕ хӕдзары хистӕр. Ӕмӕ зӕххы цъарыл ирон ӕгъдау ӕмӕ ирон намысӕй цыдӕриддӕр ис, уый цины рӕстӕджы дӕр, зианы рӕстӕджы дӕр, алы рӕстӕджы дӕр махӕн нӕ хӕдзары Русланӕй зынаргъдӕр ӕмӕ кадджындӕр ничи. Ӕмӕ хорз хистӕр кӕй у, мах дӕр иумӕ гӕсгӕ ӕрбахуыдтам нӕхимӕ. Зоя, Зоя, бузныг, кӕй нӕм ӕрбадзырдтай, уый тыххӕй, фӕлӕ мӕ афӕрсын фӕнды. Ер зӕгъӕм, ды фӕстаг хатт ма кӕм уыд, кӕд уыдтӕ ӕмӕ кӕм хӕлттӕ ппарыны рӕстӕг? Лӕппуйӕ номӕвӕргӕ. Хериосы фарстайӕн дын дзуапп нӕ ратдзынӕн, уымӕн ӕмӕ уый уыдис раджы рӕстӕджы. Ӕмӕ ӕртӕккӕйы заманы та уыцы ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ уыцы намыс нал и. Ӕртӕккӕйы фӕсивӕд уыдӕттӕ нӕ запризнавать кӕнынц. Ӕмӕ дӕу фӕндид, цӕмӕй раздӕрау, дӕу фӕндид, цӕмӕй раздӕрау хӕлттӕ ппаргӕ? Мӕн фӕндид. Ӕмӕ ма иу фарста, дӕхи цотыл та цавӕр нӕмттӕ сӕвӕрдтай? Мӕ лӕппуйыл Эльбрус сымахмӕ кусы. Фӕрниаты Эльбрус. Иннӕтӕ та? Шофырӕй уӕм кусы, стӕй начальник ӕды. Иннӕ фырттӕ та цы хинынц, дӕ цот иннӕ? Ӕндӕр мын лӕппу нӕй. Мӕ чызг та хуыйны Ленӕ. Еуцы нӕмттӕ сыл сывӕрдтон. Зоя, ӕмӕ ма дӕ уӕды хӕстӕ афӕрсон. Ирон нӕмттӕ цӕуылнӕ равзӕрстай? Ӕмӕ Эльбрус ном рагӕй дӕр ирон Казбек ӕмӕ Эльбрус ирон нӕмттӕ не сты. Хӕхтӕ ӕфсымӕртӕ сты, нӕ? О, стӕй мӕ лӕппу хорз лӕппу у. Ӕмӕ Зон ӕмӕ зон. Уымӕн сывӕрдтон. Зоя, стыр бузныг, кӕй нӕм ӕрбадзырдтай, уый тыххӕй стыр бузныг дын. Бузныг, Зоя. Бузныг. Йӕ передачитӕ чи сты, уыдонмӕ афтӕ дзых-хӕлиуӕй фӕхъусын, Жанна. Тынг приятно мын вӕййы, куы дӕ фенын. Уарзгӕ зӕрдӕ бирӕ кӕнын, стӕй дын дӕ куыст дӕр, дӕ ныхас, дӕ дзыхыныхас чи у, ирон сыгъдӕг дзыхы ныхас. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Бузныг, Зоя, бузныг дӕ зӕрдиаг рӕсугъд ныхӕстӕй, бузныг. Дарддӕр дӕр архайдзыстӕм, цӕмӕй телевизормӕ кӕсджыты зӕрдӕхудты ма бацӕуӕм, уый тыххӕй. Алчидӕр, алкӕмӕй дӕр нӕ гыццыл раппӕлыдысты, нӕ? Осман, дӕумӕ ацы хатт ницы рхауди, уымӕ гӕсгӕ дын ныхасы бар. Ахӕм фарста мӕм ис. Ер зӕгъӕм, ды бинонджын дӕ? Кӕстӕртӕ дын ис? Нӕма. О, фарн бирӕ, фӕлӕ. Ер зӕгъгӕ, авд лӕппуйы мӕ иу цъӕхцӕст чызг. Уӕд сыл цавӕр нӕмттӕ сӕвӕрдзынӕ? Раст зӕгъгӕй, хъуыды дӕр нӕма кодтон уыцы фарстайыл. Ну, ӕцӕгӕн, уӕддӕр ирон нӕмттӕ фылдӕр. Ис дын, кӕй уарзыс, ахӕм нӕмттӕ? Ну, Тамерлан дӕр дзӕбӕх ном, Артур дӕр. Ӕмӕ та уын ногӕй афӕрсдзынӕн. Ер зӕгъӕм, иннӕ регионты, иннӕ республикӕты, иннӕ бӕстӕты вӕййут, кӕнӕ уыдыстут? Ӕз Югославийы уыдтӕн 74 75 азы. Цыбыр фарста. Уым цавӕр нӕмттӕ арӕхдӕр ӕмбӕлынц? Ну, арӕхдӕр дзы ахӕм нӕмттыл сӕмбӕлдтӕн Йован, Йохан, цыдӕртӕ ма дзы уыди. Иохим ӕмӕ афтӕ дарддӕр, нӕ? О, афтӕ дарддӕр. Ды та, Осман? Ӕз афтӕ фӕсарӕнты никуы уыдтӕн. Сыхаг регионты дӕр нӕ уыдтӕ? Нӕ. Хорз, уӕд та дарддӕр дӕумӕ фарста. Уым ахӕм сӕхимӕ чи мбӕлы, сӕхимӕ чи ныффидар, нӕ, сӕ фыдӕлтӕй сын цы баззад, уыцы нӕмттӕ ӕвӕрынц. Искуы дзы сымбӕлдтӕ, йе рзӕгъӕм, Зӕлинӕйыл, Мӕдинӕйыл, Тамуйыл, Хъазыбегыл. Ахӕм нӕмттӕ дзы нӕй, Зӕлинӕ, ахӕм нӕмттӕ дзы нӕй. Уӕдӕ йе зӕгъӕм, ӕз дӕр фӕсарӕнтыл. Германийы дӕр службӕ кодтон, уым дӕр ахӕм нӕмттӕ никуы. Уым дӕр фылдӕр сӕхи нӕмттӕ. Сӕхи нӕмттӕ иууылдӕр, немыцаг нӕмттӕ иууылдӕр. Ӕз дӕр афтӕ нӕ зӕгъын, ӕмӕ фӕсарӕнтыл ӕрзылдтӕн, фӕлӕ уӕддӕр лӕг цыдӕртӕ фены, цыдӕртӕ фехъусы, цӕмӕдӕртӕ бакӕсы. Ӕмӕ уыцы иу кинонывтӕм куы кӕсӕм, уыцы дӕнцӕгтӕм куы ркӕсӕм, уӕддӕр куыд у? Зӕгъӕм, Америчы ӕппӕтӕй парахатдӕр нӕмттӕ цавӕртӕ сты? Дӕнцӕгӕн, Майкл, Джон, Джеймс, афтӕ дарддӕр. Йер зӕгъӕм, Бразилийы Алехандро, Лорена, Милена ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Бӕстӕтыл куы рзилӕм, уӕд фылдӕр сӕ хъапп сты, сӕхи фыдӕлтӕй сын чи баззади, уыцы нӕмттӕ. Махмӕ та ӕркӕсӕм ӕмӕ кӕд сайын, уӕд мӕ сраст кӕнут. Аланатӕ, Зӕлинӕтӕ, Фатимӕтӕ, Таймуразтӕ, Хъазыбегтӕ бирӕ сты, ницы, ницы дзы зӕгъдзынӕн. Фӕлӕ уыцы иу рӕстӕг Милена, Лора, мӕнӕ цы фысгӕ дӕр ракодтон, Даниэль, Мате, Мелисса, Изауратӕ дӕр нӕм ис, Эсмеральда, суанг ма дывӕр нӕмттӕ дӕр Хетӕг Таймураз кӕнӕ Мария Луиза. Джунгли дӕр нӕм ис. Схъӕрунӕй кӕндзынӕн, Маугли дӕр нӕм ис. Зӕрдиагӕй зӕгъын, сайгӕ нӕ кӕнын. Куыд дӕм кӕсы, Руслан? Программӕйы райдиан дӕр загътон, куыд хуыздӕр у, растдӕр зӕгъгӕйӕ та, куыд растдӕр у? Растдӕр у, растдӕр хой у, ӕмӕ раздӕр нӕ фыдӕлты рӕстӕг, мӕнӕ нӕхи алантӕ не схуыдтам, аланты рӕстӕг-иу, цӕмӕй йӕ риу хӕдзары зӕронд лӕг куы уыдис, Мӕ уыцы зӕронд лӕгӕн йӕ лӕппуйӕн лӕппу куы райгуырдис, уӕд цӕмӕй уыцы зӕронд лӕджы ном ма фесӕфа, мӕ йыл цӕмӕй хъуыды кӕной, ахӕм нӕмттӕ дӕр ӕрывӕрдтой. Ома фыдӕй фыртмӕ сӕ мыггаджы кад сӕ мыггаг сын йӕ ном цӕмӕй ма фесӕфа, уый тыххӕй. Руслан, хатыр мын уӕд, чидӕр нӕм телефонӕй ӕрбадзырдта, ӕмӕ йӕм байхъусӕм, стӕй та аныхас кӕндзыстӕм. Алло? Алло? Дӕ изӕр хорз. Де зӕр хорз. Жанна, хъусыс мӕ? Дӕ ном ма нын схъӕр кӕ дӕ хорзӕхӕй, хъусын дӕм. Ӕз дӕн Уӕлладжыры коймаг, мӕ ном у, мӕ мыггаг у Габыстӕй, мӕ ном та у Симӕ. Тынг ӕхсызгон мын у, Симӕ. Хъусӕм дӕм. Ӕмӕ мӕнӕ ацы передачӕмӕ афтӕ мӕнӕ диссаджы тыххӕй Тынг ӕм фенхъӕлмӕ кӕсын, Жаннӕ. Уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд уӕ рӕсугъд дзыхы ныхасӕй. Бузныг. Мӕ чызгӕн уӕ фарн фынӕй уӕд, фӕлӕ сын сывзӕрди лӕппу, райгуырди сын лӕппу. Мӕ уоты хъуыды фӕкодтой, цы дам ыл сывӕрӕм, цы дам ыл сывӕрӕм. Мӕ йӕ мад афтӕ бакодта, ӕз дам мӕ лӕппуйы лывӕрын ном Хъантемыр. Ӕмӕ йыл Хъантемыр сывӕрдтой. Уый искӕмӕ гӕсгӕ? Никӕмӕ гӕсгӕ ӕппындӕр зой йӕ Йӕ зӕрдыл ӕрӕфтыд, нӕ? Мӕнмӕ фӕзӕджы сӕудӕри йе рхсӕз азы. Ӕхсӕз азы йеддӕмӕ йыл нӕма цӕуы. Ома дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, рагон нӕмттӕ фӕстӕмӕ кӕй здӕхынц, уый, нӕ? Хъантемыр хо, ӕмӕ йӕм куы фӕдзурын, Хӕдзар та йӕ Кантик хонынц. Иу Кантик дӕр зӕгъын нӕ Хъантемыр у, ӕмӕ йӕм Хъантемыр дзурут. Афтӕтӕ. Ӕмӕ дӕумӕ та куыд кӕсы, уый хорз у ныртӕккӕ иннӕ бӕстӕтӕй ӕрбайсгӕ нӕмттӕ кӕй хорз у? Тынг хорз у. Гайтма мӕнӕ истӕм адӕймаг куы рфидар уаиккам, нӕ ирон дзыхы ныхас ма куы рфидар уаид, чоуыл ӕз ӕхсӕвӕй-бонӕй дӕр кувын. Ӕцӕг ӕмӕ нӕ бамбӕрстай, Симӕ, ӕз дӕ фӕрсын, иннӕ бӕстӕты нӕмттӕ нӕхи кӕй бакӕнӕм, уый хорз у? Нӕу. Нӕу. Уый размӕ та о загътай ӕмӕ дӕ уымӕн афарстон дыккаг хатт. Кӕрцӕй хӕдон хӕстӕгдӕр у хи хъӕуы, хи, хи. Хорз, бузныг, Симӕ, ӕхсызгон мын у, кӕй нӕм ӕрбадзырдтай ӕмӕ дӕ хъуыдытӕ кӕй раргом кодтай, уый. Ныр дыууӕ-ӕртӕ минуты уыдзӕн рекламӕ, уый фӕстӕ та нӕ ныхас дарддӕр акӕндзыстӕм студийы. Эфиры программӕ «Кӕстӕр хистӕр». Нӕ абоны программӕйы темӕ у «Цы номӕй дӕм бадзурон?». Ӕмӕ ма уын иу хатт зӕгъдзынӕн, уӕ алкӕй бон дӕр кӕй у комкоммӕ эфирмӕ телефоны номыр 72 28 86-мӕ ӕрбадзурын. Не студийы уазджытӕ сты Солойты Руслан ӕмӕ Саламаты Осман. Рекламӕйы агъоммӕ ныхас кӕнын райдыдтам ууыл, ома ном ма уый нысан кӕны, ӕмӕ фыдӕй фыртмӕ мыггаджы фарн ӕмӕ мыггаджы кад ӕмӕ ном дарддӕр хӕссы. Осман, ды дӕр программӕйы райдиан загътай, ома дыл сӕвӕрдтой дӕ фыды фыды ном, нӕ? Нӕ. Мӕ фыды мадӕн йе фсымӕры. Гыццыл фӕкъуылымпы дӕн, о. Ӕмӕ дӕм куыд кӕсы, уыцы ном кӕй хӕссыс, уый дыл уӕлдай бӕрнондзинад ӕвӕры? Фӕнды дӕ, цӕмӕй кӕй ном хӕссыс, уый ма фӕчъизи кӕнай, цӕмӕй Саламаты ӕви уый кӕмӕй уыди, уыцы мыггаг дарддӕр рӕсугъдӕй зоной адӕм? Фӕндид дӕ, цӕмӕй дӕ ӕндӕр ном номӕй схуыдтаиккой, уый? Нӕ, мӕ ном мӕ зӕрдыл цӕуы. Мӕ, мӕ фыды мад ма, ӕвӕццӕгӕн, тӕлфаг змӕлӕг сывӕллон уыдтӕн ӕмӕ загъд кодта, ӕз, дам, дын уый тыххӕй куы сӕвӕрдтон, ме фсымӕры ном, цӕмӕй, дам, уый хуызӕн сӕрӕн мӕ ахӕм дзӕбӕх лӕппу рауайай. Ну, куы байрӕзыдтӕн, уӕд ӕй афарстон, зӕгъын, фӕсмон кӕныс, ахӕм ном мыл сӕвӕрдтай мӕ, дам. Нӕ, тынг раст, дам, бакодтон. Ӕмӕ-иу дӕ бабу куыд дзырдта, ном исты нысан кӕны? Уӕддӕр ӕй хуымӕтӕджы не вӕрдтой, ӕвзаргӕ йӕ кодтой. Ну, мӕнӕ эр Осман чи у Цӕллагкатӕй, мӕ фыдымад Цӕллагкатӕй уыди. Мӕ уыдонӕн иууылдӕр сӕ мадызӕнӕг уыдысты пысылмон нӕмттимӕ. Ома сӕ фыд цыди Туркмӕ кусынмӕ. Мӕ, ну, афтӕ фехъуыстон, мӕнӕ, дам, Туркмӕ цыди, мӕ алы цыдӕн дӕр иу, дам, цыдӕр ном схаста, мӕ эр хуындысты Ислам, Ӕмӕ сӕ йӕ цоты лӕвӕрдта, Осман, о, Солтан. Мӕ фыдымад Зенеба, Амырхан, Зар ӕмӕ цӕгӕн афтӕ. Ер, дӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыди Википедийы цы фыст ис, уый. Ӕртӕккӕ нын ӕй равдисдзысты, ӕмӕ цалынмӕ плазмӕйыл уа уый, уӕдмӕ уый сусӕггаг дӕр нӕу. Википедийы фыст ис, Ома, ирон адӕммӕ цы нӕмттӕ парахат сты, уыдон адих кӕнӕн ис цалдӕр къордыл. Фыццаджы фыццӕгтӕ сты Нарты кадджыты хъайтартӕ, дарддӕр сты пысылмон ӕмӕ Библийы, пысылмон дин ӕмӕ Библийы ист, стӕй тюркаг, араббаг нӕмттӕ. Ома, иутӕ динимӕ баст, иннӕтӕ иннӕ нӕмттӕй арӕхдӕр цы бӕстӕтӕм цыдысты, ӕвӕццӕгӕн, уыдон. Ӕмӕ цымыдисаг цы у, ирон нӕмтты хсӕн арӕхдӕр парахатдӕр уыдысты раздӕр. Ӕхсар, ӕхсӕртӕг, нӕ бонӕй плазмӕйыл дӕр фенын уыдзӕн ныртӕккӕ. Ӕхсар, ӕхсӕртӕг, Ацӕмӕз, Батрадз. Ныр уыдон нал ӕмбӕлынц. Ӕхсӕртӕг ӕз стӕм хатт фехъусын искуы иу хатт уыцы ном. Уӕдӕ дины нӕмттӕй та Михаил Ныккала, Ныкколаны, Вано, Васо, Димитр, Афӕхъо, афтӕ дарддӕр. Ертюкаг араббаг нӕмттӕй та ды фесгуыхтӕ Осман. Фыццаджы-фыццагдӕр арӕхдӕр ӕмбӕлынц Осман, Омар, Мустафа, Мысост, Мурат, Хъуырбан, Мӕхӕмӕт ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Руслан, дӕумӕ куыд кӕсы, уый хорз у? Ома, дины нӕмттӕ кӕй исӕм, дины архайджыты, дины хъайтарты нӕмттӕ ӕмӕ регионтӕй ӕрбайсгӕ, уыдон хорз у, уый лымӕндзинадӕн исты пайда у? Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ нӕхи хъайтарты нӕмттӕ куы исиккам, Нарты кадджыты цы нӕмттӕ уыди, уыдон иууылдӕр фӕстӕмӕ ног куы райсиккам, стӕй мӕнӕ нӕхи хъайтартӕ мӕнӕ Плиты Иссӕ, Мамсыраты Хадзмурат, Хетӕгкаты йӕ ном. Къоста? Ӕмӕ уыдӕттӕ иууылдӕр куы райсиккам фӕстӕмӕ уыцы нӕмттӕ, ер мӕнӕн ер мӕм ӕртӕккӕ цы зонд и, уыцы зонд мӕм куы уыдаид, уӕд ӕз мӕ фыды фыды ном сывӕрын кодтаин. Мӕ фыды фыд хуынди Мишка. Мӕ хой сывӕрын кодтаин. Мӕ мын тынг дзӕбӕх. Афон абон дӕр ма йын йӕ ном мӕ кӕстӕртӕ кӕстӕртӕ дӕр ма йын хорз зониккой. Ер Мишка Рох нӕ уыдаид, нӕ? Уӕдӕ цӕмӕй ма фесӕфа ирон адӕмӕн сӕ мыггаг, уый тыххӕй нӕ фыдӕлтӕ уой тыххӕй вӕрдтой сӕ фыдӕлты нӕмттӕ фылдӕр хатт. лӕппуйы номыл. Руслан, дӕ фарн бирӕ, фӕлӕ дӕ фыды ном та схуынди? Мӕ фыды ном дӕр хӕрзсӕйӕдтӕй нӕу Харитон. Харитон уый дӕр. Харитон, о. Иронмӕ хӕстӕгдӕр, рагон ирон нӕмттӕм хӕстӕгдӕр. Бола хуынди. Ӕмӕ йыр ды дӕ фыртыл, дӕ фырттӕй иуыл сывӕрдтай Олег. Мӕнӕн лӕппу нӕй, мӕлӕн чызг. Ода Олег чи уыди? Олег уый мӕхи кӕмӕ мӕ ӕрдхӕрдты нӕмттыл. О, гыццыл фемхӕццӕ дӕн, мӕ мын хатырӕй уӕд. Уӕд та афтӕ афӕрсынӕн. Ныртӕккӕ цы нӕмттӕ парахат кӕнынц, ома нырыкконтӕ, йер зӕгъӕм, Милена, Алена, Елена дӕр нӕ, фӕлӕ Алена, Паулина, Лора, рӕсугъд сты, ницы сын зӕгъдзынӕн. Фӕлӕ ирон ӕвзагимӕ нӕ уайынц. Иннӕрдыгӕй та ма ахъуыды кӕнын, Осман, йер зӕгъӕм, дӕумӕ куыд хъуысы. Милена Хадзыбатыровна. Фидауынц? Ӕппындӕр нӕ. Йер зӕгъӕм, ном ӕвӕргӕйӕ ӕрыгон бинонтӕ ӕвӕццӕгӕн хъуамӕ ахъуыды кӕной, фыды номимӕ куыд баст уыдзӕн, уый дӕр. Уымӕн ӕмӕ мах ахӕм ӕхсӕнады цӕрӕм, ӕмӕ фылдӕр хатт адӕймаг куысты фӕдыл дӕр размӕ рацӕуы, кӕмдӕр хъуыстгонддӕр свӕййы ӕмӕ йӕм адӕм дзурдзысты ном фыды номӕй. Ӕмӕ фидауы афтӕ, куыд дӕм кӕсы? Дӕ ныхасмӕ гӕсгӕ дӕр хъуыды кодтон Олимпиада Типсарикоевна мӕнӕ Уый худӕджы тыххӕй уыди, фӕлӕ худӕг ӕмӕ дудӕг, нӕ? Ныры дуджы ахӕм дӕнцӕгтӕ арӕхдӕр кӕй ӕмбӕлынц, уый дӕм хорз кӕсы? Мӕнмӕ гӕсгӕ уӕддӕр куыддӕр аив нӕу. Хъуамӕ ном дӕр мӕ фыды ном дӕр, мыггаг дӕр кӕрӕдзиимӕ фидауын. Афтӕмӕй та программӕйы райдиан загътай, ома уым ӕвзӕрӕй ницы ис, нырыккон нӕмттӕ, ног нӕмттӕ парахат кӕй кӕнынц, уый. Ӕвзӕрӕй дзы ницы и, фӕлӕ уӕддӕр хъуамӕ Фӕлӕ фӕзилӕнтӕ алыхуызон сты. Разы дӕ мемӕ, нӕ? Ерды Осман фыды номӕй та? Осман Казбекович. Фидауы, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Фӕлӕ Осман фылдӕр туркаг ном у, Хъазыбег та нӕхи. Уый иу фӕзилӕн. Иннӕрдыгӕй та цард дарддӕр куыд цӕуы, афтӕ ӕвӕццӕгӕн, ууыл фӕзынынц нӕмттыл. Фӕзынынц интернет ӕмӕ дзыллон информацион фӕрӕзтӕ дӕр. Куыд дӕм кӕсы, Осман? Ацы хъуыддаджы хорзырдӕм ӕви ӕвзӕрырдӕм? Не дзы бамбӕрстон иу хатт. Дзыллон информацион фӕрӕзтӕ, кинонывтӕ, интернет, уыдон фӕзынынц, ныры дуджы ног нӕмттӕ кӕй фӕзындысты, ууыл. Ома ивынц нӕмттӕ. Дӕумӕ гӕсгӕ, Ерьосы ног технологитӕ, интернет, телеуынынад, кинонывтӕ, уыдон хуыздӕрырдӕм ахадынц номӕвӕрджытыл? Ну, уӕддӕр мӕнӕ нӕ хистӕр куыд загъта, хъуамӕ фылдӕр ирон нӕхи нӕмттӕ куыддӕр мӕм хуыздӕр кӕсид. Дӕумӕ та куыд кӕсы, Руслан? Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ ӕз ууыл хъуыдыгӕ дӕр кӕд ахуыргонд лӕг дӕ дӕн, кусӕг лӕг дӕн, фӕлӕ мӕнмӕ афтӕ кӕсы, хоси интернет хорз цы дӕтты, йӕ зиан ноджы фылдӕр у. Ер сывӕллӕттӕ хъуамӕ хоси интернет, цалмӕ дӕс кълас фӕуӕдмӕ хъуамӕ кӕсгӕ дӕр ма кӕна интернетмӕ. Фӕлӕ ӕртӕккӕ та гыццылтӕ дӕр уже интернетмӕ кӕсынц. Мом сунынц, уыдон иууылдӕр кӕнынц, мой раст нӕу, уый хорз нӕу уыцы хабар. Ӕз ӕй куыд загътон, афтӕ хъуамӕ нӕ фыдӕлтӕ цӕмӕй сӕ нӕмттӕ ма рох кӕной тыххӕй, фӕстӕмӕ куы раздӕхиккам, абон дӕр мӕнӕн тынг ӕхсызгон уаид, мӕ ирон нӕмттӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ фӕстӕмӕ ирон нӕмттӕ вӕрын куы райдаиккам, уӕд хорз Ӕмӕ уаид. та афӕрсынӕн къӕйныхы номыл ма сбадӕд, фӕлӕ уӕддӕр кӕстӕртӕ иууылдӕр стӕм хистӕрты хӕдзӕрттӕй рацӕуын. О, хистӕр хӕдзӕрттӕ. Хистӕртӕй цӕуын. Ӕмӕ йер уӕ кӕстӕртӕн, мах кӕстӕртӕн куыдфӕнды уӕд кӕстӕр куы фӕзына, уӕд сымахмӕ цӕуылнӕ хъусынц? Дӕ хӕдзарӕй нӕ рацыд? Дӕ кӕстӕр нӕу? Афтӕ зӕгъын Кӕд афтӕ зӕгъыс, ома цӕмӕй мах дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ нӕмттӕ, цӕмӕй ма сӕфой, уӕд уӕ хъуыдыйыл ӕмӕ уӕ уынаффӕйыл фидар цӕуылнӕ хӕцут? Мӕ йыл хъӕуы хӕцын хъӕуы. Ӕцӕгӕй. Фӕлӕ лӕппу куы ацыл ахӕм нӕмттӕ дӕ сывӕр, сыл сыгъдӕг ирон лӕпптӕ сывӕрдтай. Ермӕ Зиу Залина хуинна, Мадина хуинна, Еродон. Еродоны кӕстӕртӕ та кӕд сын ис? Уыдонӕн лӕппуйӕн кӕстӕр моймӕ зыднамау лӕппуйӕн Алыксандр. Ам дӕр та адӕм ницы фау ӕрхӕсдзынӕ. Осман, дӕумӕ та уыцы хъуыддаг куыд кӕсы? Арӕх ӕвдисӕн уыдтӕн, кӕрты сывӕллӕтты куы фӕхъазынц исты сериалы фӕстӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, цы хъайтар сӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуы, уый нӕмттӕ сӕхицӕн айсынц ӕмӕ хъазгӕ-хъазын афтӕ фӕзӕгъынц. Ӕз уыдзынӕн Лорена, ды та уыдзынӕ мӕ Алехандро, ды та уыдзынӕ Майкл. Ома, цы уынынц ӕмӕ цы хъусынц, уый сӕхимӕ лвасынц. Афтӕмӕй нӕ сахуыр вӕййынц. Сывӕллонӕн йӕ хабар афтӕ у, цы уына, дӕр уый архайы. Ӕмӕ уыцы уавӕрӕн искуыдӕй аивӕн ис? Кӕд мыййаг фылдӕр нӕхи ирон кинотӕ ӕвдисын, нӕхи ирон спектакльтӕ, сывӕллӕттӕ сӕм куыд кӕсой, афтӕ уӕвгӕ сӕ ӕвдисгӕ кӕнынц, фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ уый дӕр ма дзы. Ныййарджытӕ сывӕллӕттӕн бакӕнынц ирон нӕ, фӕлӕ ӕндӕр цавӕрдӕр. Кӕмӕй аразгӕ у уыцы хъуыддаг, Осман? Дӕр ныййарджытӕ, ӕвӕццӕгӕн. Ныййарджытӕй аразгӕ у, кӕмӕй аразгӕ Кӕд нӕ фӕнды, цӕмӕй сывӕллон фылдӕр хъуса ирон нӕмттӕ, ирон ныхас, ирон музыкӕ, ирон зӕлтӕ, ирондзинадыл арӕхдӕр ӕмбӕла, уӕд ын нырыккон фӕсарӕйнаг мультиктӕ цӕмӕ бакӕнӕм? Йе рзӕгъӕм афтӕ. Мӕнмӕ ныртӕккӕ дзӕбӕх куыд ӕй схонын тенденци, ома фӕсарӕйнаг мультиктӕ дӕр мӕнӕ ирон ӕвзагыл тӕлмац кӕнынц, уый дӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Мӕ сын вот кӕд фӕсарӕйнаг мультик уарзы, уӕд нӕ иронау сывӕрӕд. Уый дӕр Тынг хорз хорз хабар у. Уыцы ныхӕстӕ къахтонмӕ мын ӕй загътай. Уый дӕр мын ӕхсызгон у, ома ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад архайынц, цӕмӕй сывӕллӕттӕ фылдӕр хъусой ирон ӕвзаг. Сывӕллон та цы хъусы, уый уыны. Уӕддӕр иугӕр нӕмтты кой кӕнӕм, уӕд мӕ фӕнды, цӕмӕй ЗАГС-ы кусӕгмӕ дӕр байхъусӕм. ЗАГС та у къайтӕ регистрацигӕнӕн службӕ ӕмӕ йӕ уыдонӕй арӕхдӕр чи мбӕлы, къайтимӕ дӕр, ноггуырдтимӕ дӕр ӕмӕ нӕмттимӕ дӕр. Байхъусӕм ма сӕм. Бирӕ стӕм фӕкуыстон ӕмӕ бирӕ нӕмттӕ фехъуыстон, ӕмӕ ӕз зӕгъын мӕхи хъуыдиаг. Гьер абон сӕ чызджыты схонынц Оливия, Адиля, мӕнӕ сӕ рафыстон мӕхицӕн, Мия, Раяна, Каталея, Уммия, Андрия, Ясмина, Илана, Ирана, уыдон Мӕнмӕ гӕсгӕ уыдон сты цыдӕр ӕнахуыр нӕмттӕ, цыдӕр сериалты, фӕсарӕнты сериалты нӕмттӕ. Мӕнӕ ӕз цы нӕмттӕ ӕрбаййӕфтон Фатимӕ, Мадина, Залина, Татьяна, Ирина, Ольга, Марина, Людмила, цы фесты уыцы нӕмттӕ? Алы ном дӕр у йӕхимидӕг хӕссы цард ӕмӕ амонд, ӕмӕ алы номы дӕр ис апп. Ӕмӕ дӕ Ноггуырдыл цы ном сывӕрай, уымӕ гӕсгӕ рауайдзӕн йӕ цард дӕр. Ӕмӕ мӕ тынг фӕнды нӕ рӕсугъд нӕмттӕ фӕстӕмӕ нӕ цардмӕ куыд ӕрбацӕуой, ӕмӕ Зӕлинӕтӕ ӕмӕ Мадинӕтӕ фӕстӕмӕ ӕмӕ Фатимӕтӕ фӕстӕмӕ Ирыстоны куыд райгуырой. Ирон хъусын сымахмӕ дӕр, сымахмӕ дӕр Мамсыраты Иринӕмӕ дӕр ӕмӕ мӕхи ацахстон уыцы хъуыдыйыл, ома алчи дӕр ирон нӕмттӕ дзургӕ дӕр куы фӕкӕны, уӕд сӕ мидбыл, уӕ мидбылты худын райдайут. Ома, ӕвӕццӕгӕн, уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ зӕрдӕйӕн адджын сты уыцы зӕлтӕ дӕр, нӕ? Зӕлинӕ, Фатимӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕрхъуыды ма кодтон уый дӕр, ӕмӕ йыр зӕгъӕм, нӕмттӕ. Интернет кӕмдӕр сайттӕй иуы ис номхыгъд, ома стӕм хатт чи мбӕлы ӕмӕ рӕсугъд нӕмттӕ, ирон нӕмттӕ. Ӕртӕккӕ нын сӕ равдисдзысты, ӕз та уал уын дзы цалдӕр бакӕсдзынӕн. Йыр зӕгъӕм, арӕх чи не мбӕлы, ахӕмтӕ. Асиат, Азау, Дзӕнӕтхан, Мысырыхъо, Даринӕ, Дзыбысгӕ, Кӕлимӕт, Аминӕт, Уасирӕт, Фаризӕт ӕмӕ афтӕ дарддӕр бирӕ сты, бирӕ сты. Фылдӕр сылгоймӕгты нӕмттӕ ранымадтон, фӕлӕ дзы нӕлгоймӕгты дӕр ис. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ алкӕмӕ дӕр цымыдисаг уыдзӕн уыцы сайтмӕ бакӕсын ӕмӕ сӕ бацӕуын ӕмӕ сӕ бакӕсын. Иу къорд азы размӕ дӕр ма, зӕгъгӕ, Аминӕт, Аминӕ, афтӕ сӕ хонынц, нӕ? Азау нӕ, фӕлӕ Азӕ, Амагӕ, цавӕрдӕр нӕмттӕ ӕмбӕлын куы райдыдтой, уӕд нӕм диссаг касти, ӕмӕ сыл раздӕр ахуыр нӕ уыдыстӕм. Цӕмӕн афтӕ рауад, Руслан, мӕ фарста ӕвӕццӕгӕн дӕумӕ уыдзӕн, уӕддӕр адон рагон нӕмттӕ сты ӕмӕ сыл сымах хистӕртӕ фылдӕр ахуыр уыдыстут, сымах сӕ хуыздӕр зыдтат. Ерыстӕм хатт фехъусдзынӕ, зӕгъӕм, Сосырыхъо, Мысырыхъо, нӕ Дзӕнӕтхан, Дзаххот, Елбыздыхъо. О, уыдон зындгонд адӕмы нӕмттӕ уыдысты, фӕлӕ ныр нӕ хъуысынц. Сымах та сӕ зыдтат. Ӕмӕ чи зоны, чи зоны, фаутӕ никӕуыл ӕвӕрын, фӕлӕ чи зоны, гыццыл дзы сымах аххос дӕр ис, ома сӕ мах сымахӕй арӕхдӕр куы хъуыстаиккам. Уӕд сыл ахуыр уыдаиккам ӕмӕ нӕ цотыл дӕр, нӕ кӕстӕртыл дӕр, нӕ хӕрӕфырттыл дӕр уыцы нӕмттӕ ӕвӕрдтаиккам. Раст нӕ дӕн, Руслан? Раст дӕ, раст тынг раст зӕгъыс. Мӕ ӕрвортӕ рдӕбон ортӕ ӕрзаг цы чи кусы, уыцы сылгоймаг цы нӕмттӕ ра, ӕз уыдон фыццаг хатт фехъуыстон ахӕм нӕмттӕ. Хъуыдытӕ сӕ кӕцӕй хъуыдытӕ сӕ кӕцӕй ӕркодтой, хъуыды. Ӕрдӕхи загъдау, уыдон Азау, Хандзерас, Фатимӕ, Тамарӕ, ахӕм нӕмттӕ сыл куы сӕвӕрдтаиккой рӕсугъд Кошерхан, тынг дзӕбӕх нӕмттӕ не сты, рӕсугъд нӕмттӕ сты дзӕбӕх, фӕлӕ уыдон кӕцӕй ӕрхъуыды кодтой? Нӕхи аххос у. Нӕ фыдӕлтӕй куыд загътой, мӕсыг дӕхи дурӕй, йӕхи дурӕй хӕлы, зӕгъгӕ. Махӕн йӕ алы бон не взагыл дзурӕм, нӕ ирон ӕвзагыл, нӕ? Ме алчидӕр йӕхицӕй куы райсид, цӕгӕйдӕр алчидӕр йӕхимӕ куы райсид, уӕд мӕ хосы фӕстӕмӕ хосы ирон нӕмттӕ фӕстӕмӕ куы раздӕхиккой, уӕд ӕвӕццӕгӕн мӕнӕ ӕхсызгондӕр никӕмӕн уаид уыцы хабар. Дӕ ныхас мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, фӕлӕ эфир афтӕ у, ӕмӕ рекламӕйӕн ӕнрӕтгӕ нӕй. Уымӕ гӕсгӕ дыууӕ-ӕртӕ минуты уыдзӕн рекламӕ, фӕстӕ та фембӕлдзыстӕм студийы. Эфиры программӕ «Кӕстӕр хистӕр». Иу хатт ма уын уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, уӕ алкӕй бон дӕр кӕй у комкоммӕ эфирмӕ телефоны номыр 72 28 86-мӕ ӕрбадзурын. Не студийы уазджытӕ сты хистӕр Салойты Руслан, кӕстӕр Саламаты Осман. Диссаджы рӕсугъд ном. Рекламӕйы агъоммӕ та ныхас кӕнын райдыдтам ууыл, ӕмӕ адӕмты хсӕн бастдзинад. Нӕ? Иуӕй хъуамӕ не гъдӕуттыл, нӕ нӕмттыл, уый дӕр нӕ культурӕйы ӕмӕ не гъдӕутты иу хай у, хъуамӕ фидар хӕцӕм. Иннӕмӕй та иннӕ адӕмтимӕ лымӕнӕй, парахатӕй ӕмӕ уазӕгуарзонӕй цӕуӕм. Мах уыдонмӕ, уыдон махмӕ. Уым та ӕнӕбафиппайгӕ нӕй, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм хъуыддаг, ӕмӕ ӕрдӕбондӕрӕй куы загътам, чи кӕдӕм цӕуы, уырдыгӕй цыдӕр ӕрбаласы. Абоны программӕйы темӕмӕ гӕсгӕ нӕмттӕ. Осман разы дӕ уыцы хъуыдыимӕ? Куыннӕ, уӕдӕ мӕнӕ Советон Цӕдисы рӕстӕджы уӕд-иу мӕнӕ по распределению кӕй хуыдтой, куы уадздысты, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ уӕд ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы Ирыстонмӕ дӕр ласын райдыдтой уырыссаг нӕмттӕ. О. Уый тыххӕй ам дӕр Светланатӕ, Надеждатӕ фӕзындысты, нӕ? Фӕзындысты. Василитӕ. О, куыд нӕлгоймӕгтӕ, афтӕ сылгоймӕгты нӕмттӕ дӕр, нӕ? Иннӕрдыгӕй та ма ацы программӕмӕ цӕттӕгӕнгӕйӕ ахӕм хъуыды фехъуыстон, уый дӕ ныхасмӕ уыди, Галазты Ӕхсарбеджы кой куы скодтай, уӕд. Кавказаг адӕм, бӕлвырддӕр зӕгъгӕй та ирӕттӕ, Мӕскуымӕ кӕнӕ ӕндӕр стыр горӕттӕм куы ацӕуынц, уӕд уымы цӕрджытӕн нӕ нӕмттӕ зын дзурӕн вӕййынц, се взаг нӕ тасы. Ӕмӕ сӕхицӕн куыд ӕнцондӕр у, афтӕ йӕ скӕнынц. Афтӕмӕй йӕ зӕгъӕм, Хадзыбечыр, зӕгъӕм, свӕййы ӕндӕр исты, къаддӕр ном, цыбырдӕр ном. Афтӕ дӕм нӕ кӕсы, Руслан? Уыдис ахӕм цаутӕ дӕр? Куыннӕ уыдис Советон Цӕдисы рӕстӕг адӕм, фыццаджыдӕр адӕм кӕрӕдзи фылдӕр уарзтой, адӕм кӕрӕдзи ӕмбӕрстой, адӕм алы рӕттӕм дӕр тынг дзӕбӕх цыдысты, аслам уыди алцыдӕр, самолет дӕр, поезд дӕр, алцыдӕр аслам уыди. Ерыс мӕхӕдӕг Душанбейы дӕр уыдтӕн, мӕ уыдонмӕ дӕр ис Руслан нӕ, фӕлӕ Рустам, Карим, Сӕхи, о, сӕхи нӕмттӕ. Мӕ адӕм цӕуынц ӕмӕ, конечно, уый фӕстӕ уже Советский Союз фехӕлди, уӕд уже цынӕхуызон нӕмттӕ райдтой, вӕрын ахӕм нал баззади. Мӕ Уыдон, уыдон иууылдӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, уӕддӕр нӕхи ахӕстӕ сты иууылдӕр. Нӕхӕдӕг нӕхи ахӕстӕ сты. Ӕмӕ цӕмӕй фӕстӕмӕ раздахӕм уыцы рӕсугъддзинад, нӕ фыдӕлты рӕсугъддзинад, цӕмӕй ма ферох уой нӕ фыдӕлты, уый тыххӕй нӕ ирон нӕмттӕ фӕстӕмӕ вӕрын куы райдаиккам, уӕд бӕргӕ хорз уаид. Тынг хорз уаид. Ис ма ахӕм хъуыддаг дӕр, нӕ фыдӕлтӕй афтӕ ныффидар, ома мын дӕ ном зӕгъ, Ӕрмӕст ыл цы ном сӕвӕрдтой, уый нӕ, фӕлӕ дӕ дӕ номмӕ гӕсгӕ базондзысты, кӕцӕй дӕ. Ӕмӕ ды афтӕмӕй ӕрмӕст дӕхи ном нӕ хӕссыс, фӕлӕ дӕ хъӕуы, дӕ сыхы, дӕ бӕстӕйы, дӕ фыдыбӕстӕйы ном. Ӕмӕ уымӕн фарстой, чи дӕ, кӕмӕй дӕ? Стӕй-иу ӕй бамбӕрстой, кӕнӕ куы нӕ бамбӕрстой, уӕд афарстой, кӕцӕй дӕ? Ома ма ном уый дӕр амоны, ӕмӕ кӕцы адӕмыхаттӕй дӕ? Кӕй культурӕ ӕвдисыс? Цавӕр адӕмы ӕгъдау хӕссыс дарддӕр дӕ номимӕ? Нӕ, Осман? Мама, Разӕгъгӕ арӕх афӕрсынц пысылмон дӕн, фӕлӕ мын ныр мӕ мадырдыгӕй, мӕ фыдырдыгӕй пысылмӕттӕ ничи. Афтӕ рауади ер. Фӕлӕ сын уӕддӕр ӕхсызгон вӕййы, дӕр куыддӕр. Ома, ер зӕгъӕн ис, ӕмӕ ды лӕппу уӕвгӕйӕ дӕхимӕ баиу кодтай дыууӕ культурӕйы, нӕ? Пысылмон ном ӕмӕ дӕ удыхъӕд, ирондзинад. Фидауынц кӕрӕдзиимӕ? Ма цӕуыннӕ? Зын нӕу, нӕ? Иннӕмӕй та, ӕрдӕбон куыд загътон, афтӕ цы номӕй дӕм бадзурон? Номы мидис, йӕ аргъ, йӕ кад, цы фарн дзы цӕуы, уый дӕхиуыл ӕмбарыс, уӕддӕр дын ӕнахуыр ном и, арӕх чи не мбӕлы, ахӕм. Ну, уӕддӕр о, куыннӕ. Бӕрнондзинад дыл ис, ӕмбарыс ӕй? Ответственность чувствую. Ис, нӕ? О, да. Ӕрдӕбон гыццыл раздӕр куыд загътон, Руслан, ома адӕмы фарстой сӕ номӕй, уый фӕстӕ дӕ мыггагӕй, кӕцӕй дӕ, ома ном ӕвдисы адӕмыхатты миддуне дӕр, нӕ? Адӕймаджы нӕ, фӕлӕ ма йӕ алыварс чи ис, уыдоны цӕсгом дӕр. Ома номӕй бирӕ аразгӕ у? Ӕнӕмӕнг афтӕ у. Номӕй алцыдӕр аразгӕ у. Уымӕн ӕмӕ хӕдзармӕ-иу исчи йе кӕрты кӕнӕ ӕхгӕд куы уыди, уӕд-иу лӕппуйы номӕй хъӕр кодтой, нӕлгоймаджы номӕй. Сылгоймаджы номӕй никуы дзырдтой хӕдзармӕ, мӕ-иу лӕппуйы номӕй хъӕр кодтой хӕдзармӕ. Ӕмӕ стӕй дзы-иу ахӕм нӕмттӕ номджын лӕгтӕ уыдис, ахӕм ӕмӕ сӕ иу хъӕу нӕ, фӕлӕ сӕ ӕнӕхъӕн хъӕуты дӕр зыдтой. Йер-иу йер бадты мидӕг дӕр мӕнӕ ой кадджын лӕг, ой къуырыхон лӕг. Мӕ номӕй, конечно, ацы дӕр номӕй цӕуы. Ном уой тыххӕй уадиваг мӕ йын йӕ кад дӕр уӕлӕмӕ кӕны, йе гъдау дӕр, цӕмӕй адӕмӕн рӕсугъдӕй рацуа, сывӕллон дӕр ӕмӕ алчидӕр йӕ ном рӕсугъд куы уа, уӕд дзы йӕ хабӕрттӕ дӕр иууылдӕр хорз уыдзысты. Йӕ ном зӕрдӕмӕдзӕугӕ куы уа, уӕд. Ома ном ӕрмӕстырдӕм куыд бадзурынц, уый нӕу, фӕлӕ дӕхицӕн цы кад скодтай. Цӕмӕй рӕсугъддӕр цӕуа, йӕ царды цӕмӕй хуыздӕр фӕндагыл ацуа, йӕ ном уый дӕттӕг у, рӕсугъддӕр ном. Ӕмӕ дзӕбӕх ирон ном куы ӕцӕг ирон лӕджы ном, уӕд уӕд йе ӕгъдау дӕр ме кад дӕр бирӕ кадджындӕр уыдзысты йӕ Ӕмӕ иннӕмӕй та зын нӕу, йе зӕгъӕм, исты хъуыстгонд ӕмӕ зындгонд кадджын адӕймаджы ном куы сӕвӕрай дӕ фыртыл, уӕд уый куыд рӕзы, куыд ӕмбаргӕ дӕр кӕны, афтӕмӕй хъуамӕ кӕй ном хӕссы, уый аккаг уа. Уый аккаг уа. Афтӕ дӕр-иу загътой, кӕй ном хӕссы, хорз лӕджы ном-иу куы сӕвӕрдтой, уӕд ын-иу афтӕ дӕр куывтой, Хуыцау дӕ хойы хуызӕн лӕг фӕкӕнӕд, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уый зын нӕу. Дӕ номы аккаг адӕймаг уӕвын. Кӕд Зын у, мыййаг уымӕн фӕлӕ кӕнын равзарӕм хъӕуы, цӕмӕй ӕндӕртӕ? зын ма уай, тыххӕй йыл архайын хъӕуы, цӕмӕй дӕ номы аккаг суай, стӕй кӕй ном хӕссыс, уыцы лӕджы аккаг суай, тыххӕй йӕ хӕссын хъӕуы йӕ ном, ӕгъдауӕй дӕр, алы хъуыддагӕй дӕр. Ирон бинонты ма афтӕ уыди, ӕмӕ сӕ кӕрӕдзиимӕ номӕй нӕ дзырдтой. Куыддӕр фӕсномыгӕй кӕнӕ бинонты хсӕн куыд ныффидар, афтӕмӕй. Уый дӕр ирон уӕздандзинад у ӕви номы цавӕрдӕр фӕзилӕн, номывӕрды? Уый дӕр уӕздандзинад у, уӕдӕ цы у? Нӕ фыдӕлтӕм раздӕр-иу сылго лӕппумӕ йӕ бинойнаг чи сты, сӕ сывӕллонмӕ, сӕ ныййарс у, йӕ сывӕллон, нӕлгоймаг йӕ сывӕллон йӕ хъӕбысмӕ сисын нӕ фӕччыди, не мбӕлди. Йӕ мадмӕ фыды цур уый худинаг уыд, йӕ сывӕллон йӕ хъӕбысмӕ сиса. Мӕ дӕр ӕгъдау уыди, ӕцӕг ӕгъдау, уый дӕр ирон ӕгъдау уыди. Мӕ ходон иууылдӕр нӕ ирон... Йӕ тыххӕй та, йӕ зӕгъӕм, ӕфсинмӕ номӕй нӕ дзурыс, сӕрыхицаумӕ номӕй нӕ, фӕлӕ ӕндӕр искуыдӕй. Уым ӕз дӕр, ӕз ме фсинмӕ, ӕз мӕ хӕдзӕй кӕмӕ йӕ номӕй нӕ дзурын. Ме фсин зӕгъ, не фсин кӕм дӕ, не фсин рацу ма. Мӕнӕ телефон дӕр мӕ афтӕ фысти, не фсин. Ну, афтӕ дӕр ӕй хуыдтой мӕ цардӕмбал, бинойнаг, афтӕ дӕр ӕм-иу дзырдтой. Сылгоймаг та йе нӕ лӕг, йе ӕндӕр исты. Махон, нӕ? О. Йе ркӕстӕрты дӕр афӕрсӕм, уыдон та сӕ кӕрӕдзимӕ куыд фӕдзурынц? Ӕз дӕр мӕ хӕдзар афтӕ федтон, ӕз дӕр мӕ бинойнагмӕ гусон дзурын. Номӕй йӕм нӕ дзурыс? Афтӕ Ӕрмӕстдӕр арӕх нӕ. Искуы-иу хатт? Уый арӕх не мбӕлы Русланны, ӕмӕ ӕрыгон бинонтӕ сӕ кӕрӕдзиимӕ сылгоймагмӕ, ома йӕ чызгон мыггагӕй, йӕ цӕгаты мыггагӕй, куыд дзурой, номӕй нӕ фӕлӕ. Уый нӕ фыдӕлтӕм афтӕ уыди. Ома кӕсыс, кӕстӕртӕ дӕр ахӕм ис. Йӕ риу бирӕтӕ науӕд-иу хъӕуы йедӕй дӕр, хъӕууон йедӕй дӕр-иу загътой хъӕуккаг, ос-хъӕуккаг, Бӕтӕхъойы хъӕуккаг, е зилгӕйаг. Зилгӕйаг рауайын уӕртӕ мӕ, мӕ кӕрдзын, мӕ къӕбӕргӕнӕг. Ӕмӕ ныр кӕс-ма дуг аивта уӕддӕр, нӕ? Ныр Вер, алкӕмӕн дӕр йӕхи хӕдзар, йӕхи фатер, ӕмӕ кӕстӕртӕ кӕрӕдзимӕ номӕй куы дзурой, уым исты ис ӕвзӕрӕй ӕви нӕ? Ӕви уадз ӕмӕ дзурой? Ӕви хъуамӕ фидар хӕцой? Не, кӕстӕртӕ кӕрӕдзимӕ номӕй куы дзурой, уӕд ӕвзӕрӕй сӕхи хӕдзар. Сӕхӕдӕг сӕхи сӕ ноджы ма сӕ нӕмттӕ рӕсугъд нӕмттӕ кой. Ирон нӕмттӕ ӕви нырыккон? Уыдонӕй диссагдӕр та ма цы уадзмӕ дзурой кӕрӕдзимӕ номӕй. Фӕлӕ дзы уӕддӕр мады номӕй хуыздӕр нӕ уыди. Мады уӕддӕр уый адджындӕр уыди цӕмӕндӕр. Ӕмӕ-иу арӕхдӕр уый ныффидар, нӕ? О, Ердӕр ма мӕнӕ нӕхиуӕттӕ исчи телефонӕй куы рбадзуры, Русик, кӕд ма уын зӕгъын Русик уыдзӕн, уже Русик нал дӕр, Руслан дӕр. Уый дӕр ма иу фӕзилӕн ӕмӕ арӕх раззӕгъгӕ ӕз дӕр рамӕсты вӕййын, чи зоны мын не мбӕлы. Нӕлгоймагыл азтӕ рацӕуы, дыууиссӕдз, фондзмӕ дыууиссӕдз, фӕндзай, ӕхсай ӕмӕ афтӕ дарддӕр, уӕддӕр ма йӕм хатыр мын бакӕнут, фӕлӕ кӕм Сосик, кӕм Казик, кӕм Русик, нӕлгоймаг у, бинонты хистӕр, уый цавӕр фӕсӕфтуан у, ик. 40 азы кӕуыл сыххӕст, уый ма цавӕр сосик у? Фарн уӕ бадты, хатырӕй мын уӕд. Куыд дӕм кӕсыс, Осман, дӕумӕ та? Йӕ дӕумӕ афтӕ не сдзурдзынӕ. Фӕсӕфтуаныл нӕ бафтаудзынӕ, ахӕм ном дыл ис. Ёсы хорздзинад дын дӕ номӕвӕрӕг скодта. Фӕлӕ куы фехъусыс, уӕд дӕм уый куыд фӕкӕсы? Мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕлгоймагыл зиӕстӕ куы рацӕуӕд, хъуамӕ куыд Казик хъуамӕ, куыд Сосик, Сослан, Хъазыбег. Иугӕр нӕлгоймаг дӕ, уӕд хъуамӕ Сослан, Хъазыбег, Ӕхсӕртӕг, Ӕхсар ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уый кӕмӕй аразгӕ у, нӕхицӕй ӕви бинонтӕй, Осман? Раззагӕй зон, кӕмӕй аразгӕ у. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уый бинонты хсӕн ныффидар вӕййы. Фырбуцӕй йӕ афтӕ нӕ фӕхонынц. Фырбуцӕй йӕ схонынц, мӕ бинонты хсӕн ныффидар вӕййы, йӕ сых дӕр афтӕ хонын байдайынц. Ермӕ дын иу хабар ахӕм дӕр радзурдзынӕн. Иу ӕрдхорд мын уыдис, иу ӕрдхорд, зӕгъгӕ, нӕхи хъӕуккаг лӕппу. Ахуыр дӕр иумӕ кодтам. Рухсаг уӕд. Мӕ йӕ мады ном, Ернауи Сергей хуынди, фӕлӕ йӕ мады ном мӕ быст сывӕрдта, быст. Мӕнӕ ам горӕты квартирӕйы цардыстӕм, уый сир куыд исӕгӕй дӕр. Мӕ йӕ мад сыдздӕртӕн схастам йӕ вокзалмӕ рафӕндараст кодтам, йемӕ раздыстӕм вокзалы онг. Мӕ ӕвӕццӕгӕн йӕ мад цыдӕр ферох, мӕ дын ӕм хъӕр кӕны, быст, йӕ быст. Бадынайӕ ярыппын ӕмӕ уӕддӕр бахъӕр. Алцыдӕр вӕййы. Нӕ программӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй фӕстагмӕ исты фӕдзӕхсты ныхӕстӕ зӕгъат телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр, стӕй нӕм цы кӕстӕртӕ ӕмӕ фӕсивӕд кӕсы, уыдонӕн дӕр. Кӕд нӕ ныхасӕй сӕхицӕн исты зонд райсиккой. Жанна, ӕз фыццаджыдӕр афтӕ зӕгъын, фыццаджыдӕр мӕ хойы фӕнды зӕгъын, дӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, ацы йеддӕмӕ ӕз арӕх фӕкӕсын. Мӕ аивады уӕлдӕр къӕпхӕн чидӕриддӕр схызти, уой уӕлдӕр уӕлӕуыл куыд схизай, сылгоймӕгтӕн иунӕг дзуари мады Майрӕммӕ кӕд искуы сылгоймаджы амондджын скодта, фыццаджыдӕр амондджын куыд уай, ахӕм арфӕ Хуыцау зӕгъӕд. Нӕ Ирыстон цӕрджынтӕ дӕ фӕнды хой зӕгъын, мӕ дзӕбӕх куыд уой, нӕниз куыд уой, стӕй сӕ цоты цотыл, сӕ цотыл ирон нӕмттӕ куыд ӕвӕрой, ахӕм арфӕ Хуыцау зӕгъӕд. Амӕй фӕстӕмӕ ды дӕр сыхы хистӕр дӕ. Ӕмӕ амӕй фӕстӕмӕ архайдзынӕ, цӕмӕй уӕ сыхы ирон нӕмттӕ арӕхдӕр ӕвӕрой? Архайдзынӕн, архайдзынӕн. Осман, ды та цы зӕгъдзынӕ, чи нӕм кӕсы, уыдонӕн? Хистӕрӕй фылдӕр хъуамӕ цы зӕгъон, фӕлӕ Хъуамӕ фылдӕр ирон нӕмттӕ ӕвӕрӕм, ӕнӕмӕнг. Йе зӕгъӕм, дӕу номӕвӕрӕг куы скӕной, уӕд афтӕ ма дӕнцӕджы хуызы. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг номӕвӕрӕг дӕ куы скӕной, уӕд цавӕр ном сӕвӕрдзынӕ? Чызгыл, стӕй лӕппуйыл? Лӕппуйыл Астемыр дзӕбӕх ном мӕм кӕсы. Чызгыл Зӕринӕ, Зӕлинӕ уӕддӕр рӕсугъд ном. Мӕ зӕрдӕмӕ нал хаттат, абон телефонӕй чи рбадзырдта, уый дӕр. Тынг цӕуынц мӕ зӕрдӕмӕ ӕртӕ номы Хъантемыр, Астемыр ӕмӕ Лактемыр. Ӕмӕ уыдонӕй иу у мӕ фыды ном, ӕвӕццӕгӕн мын уымӕн уӕлдай зынаргъдӕр у. Стӕй афтӕ рауади мӕ абон бирӕ рӕсугъд ныхӕстӕ фехъуыстон, кӕд мыййаг мӕнӕн дӕр мӕ ном уый амоны. Бузныг уын. Бузныг, кӕй саккаг кодтат, уӕ хъуыдытӕ кӕй раргом кодтат. Бузныг, чи нӕм каст, уыдонӕн. Фӕрнӕйдзаг уыд ӕмӕ уӕ хӕдзары ирондзинад парахат куыд кӕна, ирон нӕмттӕ та фылдӕр.